i ni gyd yn wenyn bach prysur. Mae gwenyn yn caru ymweld â blodau. Maen nhw'n stopio i yfed y neithdar melys o'r blodau. Mae neithdar yn debyg i sudd. A wedyn, mae'r gwenyn yn cario'r neithdar yn ôl at ei cartref, y cwch gwenyn, sy'n edrych rhywbeth tebyg i hwn. Mewn fan hyn, mae'r neithdar yn troi mewn i fel. Fel hyn. Waw. Dwi'n hoffi bwyta mil, felly diolch i'r gwenyn am rhoi mel i ni. Pan mae'r gwenyn yn hedfan o flodyn i flodyn, mae'r gwenyn yn cario paill gyda nhw. Drychwch, dyma beth yw paill. Waw. Waw. Mae paill yn helpu ffrwythau a blodau newydd i dyfu. Felly mae gwenyn yn anhygoel o bwysig. A gallwn ni ei helpu nhw drwy wneud peli hadau. Fel hyn. Os i ni'n taflu rhain i'r ardd neu'r lawnt adre, mae blodau newydd yn gallu tyfu o'r hadau. Dwi'n barod i wneud pel o hadau. O, a fydd blodau'n tyfu. Rhowch yr hadau mewn i'r papur brown glib. Fel hyn. Ac yna, rholiwch e mewn i bêl. A wedyn, allwch chi gymryd mwy o bapur os oedd dim digon 'da chi. Ti eisiau lot mwy o bapur yna. Cymer dwrn o bapur. Na fe. Bach mwy hyd yn oed. Da iawn. Mae eisiau eitha lot. Pêl tua seis hyn chi moyn. Sut mae'n teimlo? Mae'n teimlo fel tywod. Ma fe, mae'r hadau yn teimlo fel tywod. Maen nhw'n bach iawn, ydyn nhw. Newch yn siŵr bod chi'n rolio nhw lan mewn i beli. Ti hynfach? Na fe, mae'n berffet, da iawn. All ti wneud un arall os ti moyn, ie. Oce. Papur brown neu bapur newydd yw'r gorau. Mae mam fi ddim yn hoffi blodau achos mae'r petalau'n mynd dros y lle gyd. O, dyn nhw. O, diar. O, mae'n wych, da iawn ti. Ti eisiau gwneud un bach arall? Dim ots os oes gardd bach dych chi, gardd mawr, neu dim gardd o gwbl. A chi jyst taflu nhw allan mewn parc neu unrhyw le? Yn union, allwch chi hyd yn oed ofyn os oes modd creu ardal blodau gwyllt yn eich ysgol. A dyna ni. Mae angen gadael rhain yn yr haul i sychu am rhai dyddiau, ac yna ei taflu i'r ardd neu'r lawnt, rhwle lle does dim planhigion yn barod, ac aros i weld os oes blodau'n tyfu o'r hadau. Dwi'n edrych ymlaen i daflu rhain.